Putri. Patanoval. Jadi di sini kami akan melakukan kegiatan penyuluhan kepada ibu-ibu lansia di Posyandu Karunia, Depok, Beji Timur tentang etika batuk yang benar. Sini kami ingin perkenalkan diri. Di sini ada saya, sama saya Muhammad Noval Syawal dan rekan saya. Saya Fitri Palaresa. Saya Winda Amalia Putri. Saya Patanoval. Dah. Di sini kami ingin mengedukasi tentang etika batuk. Nah sebelumnya ya dibagi dulu. Ini kita balikin dulu ibu poster jadi bisa baca ya Mbak di sharing aja nantinya. Ya kita berdua. Terima kasih. Buang tisu ke tempat iya, kalau batuk tuh Mungkin ibu-ibu berpikir kalau batuk itu ada hal yang biasa, tapi ternyata batuk itu juga bisa menyebabkan penularan penyakit pada sekitar. Ada bayi, mungkin ke bayi, keluarga, teman-temannya juga, dan lansia dan anggota keluarga lainnya. Ya, selanjutnya ibu di sini ada yang tahu etika batuk itu apa? ini baru membaca. Jadi etika batuk itu tata cara supaya batuk itu tidak menyebar dan bakterinya itu tidak menyebar juga ke orang lain. Jadi batuk itu dalam batuk itu keluar ada cairan-cairan yang partikel-partikel kecil, itu bisa menyebabkan penyakit. Partikel-partikel itu membawa ada virus, ada bakteri, dan ada kuman. Selanjutnya itu apa sih contoh virusnya? Yang pertama ada flu, yang kedua ada batuk, yang ketiga ada ISPA. Ada yang tahu ISPA ibu-ibu? infeksi saluran. Dan yang terakhir contohnya mungkin kemarin ada COVID. Ya, setelah teman saya memaparkan materinya, mungkin ibu-ibu masih bingung gimana sih etika cara batuk ya. Nah, pertama itu gunakan tisu nih. Kalau ibu-ibu mungkin lagi batuk-batuk ya, sediakan tisu di kantong atau di mana. Lalu caranya kita siapkan tisu, jika batuk dekatkan dengan mulut seperti Jadi bakteri-bakterinya di tisu, ibu-ibu nggak nyebar kemana-mana. Dan yang kedua, kalau misalkan udah mau batuk tapi nggak ada tisunya, pakai bagian baju dalam seperti ini. Seperti itu ya ibu-ibu. Kebanyakan pakai gini kan nggak boleh. Nah sebenarnya kurang tepat menggunakan telapak tangan. Karena apa? Pada saat kita batuk itu kita mengeluarkan bakteri-bakteri yang kita nggak bisa ngelihat ibu-ibu, tapi menyebar lewat udara dan bisa menyebarkan penyakitnya ke orang lain seperti itu. Jadi kalau kita pakai telapak tangan, bakterinya ngumpul semua nih ibu-ibu di sini. Salaman. Iya, habis itu saya salaman nih. Kira-kira ibu-ibu mau nggak kalau saya salaman? Enggak dong. Enggak dong, karena menyebar kan. Nah itu kurang tepat ibu-ibu seperti itu. Dan terakhir, kalau misalkan lagi nggak enak badan, batuk-batuk, tapi pengen keluar, sebaiknya menggunakan masker ya ibu-ibu. Jadi ajarkan ke anak-anak atau cucu atau teman-teman lainnya. Kalau batuk di masker gitu gimana? Enggak enak juga ya? Iya, tetapi tidak menyebarkan bakterinya ya ibu ya. Bukan pertanyaan gimana sendiri ya? Kalau batuk kan kayaknya kan gitu. Nah selanjutnya. Alhamdulillah. Jangan sombong. Jangan sombong. Alhamdulillah ya. Oke, selanjutnya tadi dari materi yang disampaikan oleh teman saya, selanjutnya itu materinya kebiasaan yang sering salah kalau kita tidak menerapkan etika batuk yang benar, dan dampaknya apa sih kalau kebiasaan yang sering kita lakukan itu salah. Nah, kadang kita suka ngerasa kayak batuknya biasa, bersihnya juga biasa, aja pakai telapak tangan, nggak usah lah pakai tisu, masker, ribet kan. Padahal sebenarnya kalau kita batuk dan bersin sembarangan, kumannya itu bisa menyebar dengan sangat cepat.
apalagi ibu-ibu ini kan pemegang kendali rumah ya. Iya. Jadi kalau ibu-ibu sakit pasti anggota rumahnya juga pada sakit. Ngikut-ngikut semua. ya. Iya. Nah, kebiasaannya itu apa sih yang sering salah tapi kadang kita nggak sadar? Yang pertama, batuknya nggak ditutup. Yang kedua, bersihnya sembarangan. Yang ketiga, batuknya pakai telapak tangan. Yang kata ibu tadi kan, sukanya batuknya pakai telapak tangan. Yang keempat, tidak cuci. Nah, iya, meludah sembarangan juga. Tidak cuci tangan kalau habis batuk kan. Yang kelima, nggak pakai masker. Nah, kebiasaan kecil tadi ternyata dampaknya bisa besar. Contohnya yang pertama, anaknya jadi sakit, tertular. Yang kedua, penyebaran penyakitnya cepat. Yang ketiga, kalau ada balita, balitanya jadi rewel, nggak bisa tidur. Kemudian kalau ada lansia di rumahnya, kayak orang tuanya ikut sakit juga. Nah, kan kita tahu bahwa anak-anak kayak bayi, balita itu kan daya tahannya masih sangat lemah. Jadi penyebaran penyakitnya itu sangat cepat. Selain itu juga kalau anaknya sakit, nafsu makannya jadi kurang, berat badannya sulit naik, kemudian jadi nggak aktif bermain. Yang keempat, daya tahan tubuh anak jadi lemah. Jadi mulai sekarang yuk biasakan untuk melakukan kebiasaan etika batuk yang benar agar anggota keluarga kita tidak terkena penyakit atau penularan penyakit. Nah, dari sini apakah ibu-ibu sekalian ada yang ingin ditanyakan atau masih bingung? Masih bingung mengenai etika batuk atau sudah jelas etika batuk? Mbak mau tanya sih ya. Iya, Bu. Kita suka nggak pada bawa tisu tuh kalau batuk. Terus ada teman yang batuk, kalau kita kasih tisu sopan nggak? Sopan. Tapi caranya mungkin ini nih aku ada tisu, kamu tutup aja daripada pakai telapak tangan kan kita semua jadi biasa. Boleh, Mbak? Iya, selain pakai tisu kita juga bisa ini pakai tisu bagian dalam. Jadi nggak boleh, bukan nggak boleh tapi kurang tepat kalau pakai telapak tangan. Jadi pakai siku bagian dalam gini. Kalau itu nggak ada tisu atau masker ya, itu pilihannya. Mungkin itu saja. Ibu-ibu ada yang mau tanya lagi? Sudah. Cukup mendalamnya. Kira-kira ibu-ibu mau nggak kita nyanyi bareng? Nyanyi bareng etika batuk. Jadi berdiri semua. Oke, ibu-ibu maaf boleh berdiri semua. Kita kita praktekin dulu ya, kali kita contoh dulu baru ibu-ibu nanti ikut ya. 1, 2, 3. Tutup mulutmu saat kamu batuk. Pakailah tisu dan cuci tangan. Janganlah kamu batuk sembarangan agar keluargamu tidak ketularan. Apa enggak? Pertama, tutup mulutmu kalau kamu batuk. Pakailah tisu dan mencuci tangan. Janganlah kamu batuk sembarangan agar keluargamu tidak ketularan. Ada teksnya Mbak. Iya. Ada teksnya. Teksnya ya sebisanya aja kali ya. Iya sebisanya. Lihat kebunku ini. Lihat kebunku. Tutup mulutku. Akhirnya Bu. Bagi tisu dong, bagi tisu. Dan tisu. Oh itu tisunya mana? Bentar ya kita bagi. Ini ada tisu, ada tisu. Ada. Ya ambil lagi. Silakan. Nah, ambil. Kalau bagus, pakailah tisu dan mencuci tangan. Janganlah kamu batuk sembarangan agar teman keluargamu tidak ketularan. Ini saya ingat.
Keluarga muslim tidak kapan sih Dek? Tisu cuci tangan. Pakailah tisu dan mencuci tangan. Janganlah kamu batuk sembarangan, agar keluargamu tidak ketularan. Bang Diki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, anak biasanya suka meniru apa yang dilakukan orang tuanya. Kalau orang tua memberi contoh yang baik, anak juga akan mengikuti. Karena itu etika batuk sebaiknya mulai diajarkan sejak kecil. Caranya sederhana, misalnya yang pertama beri contoh langsung saat batuk. Yang kedua, ingatkan anak dengan lembut. Yang ketiga, ajarkan menutup batuk saat batuk memakai siku. Yang keempat, biasakan anak mencuci tangan. Yang terakhir, beri pujian saat anak melakukannya dengan benar. Karena kita akan ada kuis dan kuisnya ini ada hadiahnya. 3 pertanyaan, jadi siapa yang cepat dia bisa jawab. Insya Allah materi ada di materi tadi kok. Hadiahnya umrah. Siapa cepet ya ini? Jangan susah-susah bu dokter. Takut barang yang pertama fokus ya. Kalau cepat nih. Apa jangan susah-susah? Enggak susah. Kalau batuk sebaiknya ditutup menggunakan apa? Ini kan ada banyak ya caranya. Jadi siapa yang paling lengkap itu yang menang. Angkat tangan dulu ya. Saya hitung 1 2 3 baru dijawab. Belum. Jangan dijawab dulu. Angkat tangan dulu. Ulang ya. Kalau batuk sebaiknya ditutup menggunakan apa? 1 2 3. Oke. Aku mau pilih. Silakan pilih aja. Yang lengkap ya, Bu. Yang pertama Pakai tisu. Iya, Yang kedua pakai siku. Iya, yang ketiga Masker. iya. Kasih Kak Uli hadiah. Terima kasih. Yang kedua ya. Kenapa tidak boleh batuk menggunakan telapak tangan? 1 2 3. Iya. Nah, ini satu lagi. Pertanyaan ini satu lagi nih. Setelah kita batuk, kita harus apa? Iya. Udah. Ibu yang bodoh bisa jawab. Oke. Ibu, mungkin itu saja materi dari kami. Kurang lebihnya kami mohon maaf pada Allah, kami mohon ampun. Terima kasih atas waktunya dan maaf sudah mengambil waktunya sebentar, tapi semoga materi kami pada pagi hari ini bisa tersampaikan dengan baik dan bermanfaat ya. Kira-kira materi tadi melekat nggak di otak kamu? Alhamdulillah. Ntar nyampe rumah hilang ini. Iya, alhamdulillah. Ada di pengajian nanti. Ada di posyandu.
ya. Ya. Siap ya ibu-ibu ya? Etika batuk. Batuk sopan, keluarga aman dan sehat. Gini nih.